Þetta einhver Conor Maynard sem einhver listamaður sem ég hef ekki hugmynd hver og hef ekkert áhuga að fræðast meira Lagið heitir Turn Around En klukkan orðin rúmlega 4 og FM 95 Blö hefur hafið göngu sína þessa vinnu vikuna og eins og alltaf Björn Bragi verður með honum á mánudögum Hann mættur, verður velkominn Takk fyrir Ég átti að láta þig syngja þetta og syngur þetta svo fallega Hættu þessu Nei, alveg Æ, hættu þessu núna Ógeðslega flottur að tekur þetta Ertu velkominn hingað í stúdíóið Takk Hvernig ertu þennan mánudaginn, Björnsi minn? Já, þú veist, mér líður aldrei betur en þegar ég er hérna inn í þessu dimma stúdíói með þér með engum gluggum Það reynda sko, það á svona dögum sem mér alveg samáttu sem ekki með glugga Já Við erum fastir hérna í einhverjum kjallara í Skaftahliðinni En það ekkert að sjá úti núna Það búið rigning allan dag, ég heldur reyndar að sé að stytta upp Við þurfum líka ekkert annað en hvort annan bara Nei, hver það rigning og myrkur Var hægt að fá meiri mánudag en þegar maður vaknaði morgun Gerst það hvasst úti Hvað líka gerast með storm alltaf? Þetta svona 50 stormurinn bara á einhverjum fjórum vikum sko Djöfull þetta þreytt maður Þetta fáránlegt Já, þetta ég sko Hvað með þetta veður? Fyrsta sem ég hugsaði þegar ég leit út í morgun var bara, vá, gamli Blö sem var að vinna hjá Vurt hérna fyrir 10 árum síðan, hann har hringt sinn veikan í dag það bara þannig, ég held að séu margir hérna úti sem eru heima núna og komnir á gamla góða, okkur hringdi ég minn veikan bömmurinn, fegstu hann aldrei? Já, jú, ég var að mitt byrja að skrifa þér SMS bara, herri, ég kem ekki í dag ég að tjóka þér Við hljóttum að geta þrauka hérna í 2 tíma Já, líka þegar við mætum ekki fyrir en sko, eftir hádegi Já, inni og gósi, ég enda að mættur undan þér, þú ert alltaf svo seinni um það Já, ég mæti fashionably late Já, fashionably late, en þetta Ég mæti og borða Já, mætir og borðar og kemur svo inn og byrjar að spjalla En það hérna, ég var náttúrulega sko áttið það alveg til Ég tók mína veikindadag á sínum tíma Já Eiginlega bara alltaf, bæði þegar ég var rauna hjá Íslandsflugi og þegar ég var að vinna hérna hjá Vurt Já Það tók ég eiginlega mína 2 daga svona nánast alltaf sko En ekkert endilega, ég veist, 2 daga í mánuði En tók kannski svona 3 á 1 mánuðin Því að mér fannst hallarslegt að hringja minn veikan í 1 dag Já, mér er betra að fylgja líginni minni og taka svona 2-3 daga eins hallarslegt og hljómar En það gerðist undantekningarlaust að þegar ég hringdi minn veikan og var búinn að samfara sjálfa mig að ég væri ekki að fara í vinnuna og hélt áfram að sofa Svo þú vaknar klukkan svona 11 og fer fram og horfir kannski aðeins á DFT eða eitthvað Svo hádið þá ertu komið bömmur Já, þá líka hefur ekkert að gera Nei, þá ertu vaknaður, veist allir strákarnir eru niður í vinnu og þú bara svona okkur drulla ég mér ekki í morgun maður Já Ég meiri þess að var það hallæðislegur, ég tók stundum og hringdi inn og sagði, herri, ég allur að skána Já, ég hef tekið oftar en leinu sinna að mæta hádegi því að búin að svona samfarað að ég hef verið að skána allur þegar bara verið svo slæmur í morgun með einhvern hausverk sem farinn, tók 2 verkefnaflur Það endur helviti gott Já, þá var ég komið með bömmur og líka alltaf leiðilegt sko þegar á komið að kvöldi og einhver var í bíó því að ég hafði það ekki í mér að fara út ef ég hringdi minn veikan Ég ætla að sóma minni því að hanga þá heima hjá mér Ég lendi einu sinni, ég var svolítið í þessu líka sko, svona þegar maður var í leiðilegum vinnum sko, þá hringdi ég minn veikan sko, og mundi ekki að það var sko landsleikur kvöldið og ég varð að fara á landsleikinn sko, mér langaði svo að sjá hann þannig að ég mætti í dularkerfi á landsleik? Já, bara svona með hettu og sólgleru og svona trefil og eitthvað svona Svona þið ekki þekka? Já, þú veist, ef maður skildi kæm alltaf inn í mynd svona í stúkunni eitthvað svona, þú veist og það er bara, herri, hann var að hringja sér veikan í morgun Hvað hann mættur á landsleik En það var ekki það, mér leiddist í vinnunni sko Ég var með mjög skemmtilegu strákum í Vurt og eitthvað svona En það var bara að drulla sér á stað á mánudögum oft einhvern veginn þreyttur og slappur En ég er helferskur hér í dag Já, við erum alltaf ferskir Og þú líka, hvernig var helgin hér? Hún var góð, ég var í Danmörku Varst í Danmörku? Nó, var kallið með Station helgi Eitthvað hefur nú verið drukki í Kongsins Já, við vorum að skemmta Íslendingum í Danmörku með Ísland Já, og heldur upp ásatíðin ykkar las í fréttablaðinu Já, við gerum það Var ekki stemming? Jú, það var rosa stemming og fórum út á 50daginn og vorum með uppistand kvöldið og svo tókum við föstudaginn í svona út að borða og svona smá partí Ok, þannig að er eitthvað svona mánudagsþinga í þér? Nei, ég er ljúfur sko Ég er svo gaman að spyrja því ég er svo helfeskur Ég gerði ekkert helgina, ég reynda að fekk mjög fyndna línu Ég sem sagt fór í bíó á laugardaginn gerði ekkert á föstudaginn, fór svo í bíó á laugardaginn eftir United-leikinn sem var veisla by the way og fór með mömmu og James Bond og svo var Binni, eitt félagi minn, búinn að hringja til þessar í mig og hann var að fá sér bjór sko og ég var ekki búinn að svara hann því að ég var í bíó og svo kom hlýja, hún löng myndin ég fór í 8 bíó og klukkan hefur verið svona 10 eða eitthvað og hringi ég hann og tekka á hann sko og hann bara, herru, hvað er þetta að gera? Ég bara, herru, ég er þetta með mömmu og James Bond og þá kom bara svona þögn og bara Ertu með eitthvað á samvinskunni eða? Ég var búinn að drulla eitthvað heiftalega upp á bak
En svo var ekki, þetta var bara kósí helgi. Ég ánægður með þig, maður að rækta sambandi foreldra sína. Hárið þetta talandi kósí, leyndamál með Ásgeiri Trausta. Þetta eru ljúfir tónar hér í FM 95 Blöð á þessum mánudegi. Björn Bragi og Auðun Blöndal með ykkur til klukkan 6. Ef við ekki hafa svolítið kósí mánudag bara hjá okkur? Já, kósí mánudag. Ef að einhverju hlustendur að nút eru stattir, í vinnu sinni og vilja heyra eitthvað kósí svona, þá er ekkert að tala við erum ekkert að bara grenja saman í dag, en eitthvað svona kósí, góð mánudagslög, þá með endilega henda á Twitterinn á mér og við spilum þau hérna eftir. Herri, ég að horfa hérna á netinu á meðan að við vorum að hlusta þetta lag hérna frá Chelsea-Liverpool helgina, þegar Suárez skoraði og fagnaði markinu og enginn fagnaði með honum. Já, ég twittaði með mér finnst þetta mjög skrítið. Já. Að hljópa enginn á eftir honum. Já, þetta rosa, fyrir svona þá sem hafa ekki séð það, þá hleypur hann æstur að hotfánunum, búinn að jafna mútið Chelsea, snýr sér svo við og það er bara enginn með honum og það er líka sko... Svipurinn er fyrst alveg bara, hvað er allir? Já, hvað er allir? Ég er enginn aðdáðandans, ég hálf vorkennd honum. Já, þetta er eitthvað mjög skrítið, ég veit ekki alveg hvað, það er eitthvað skrítin stemming hann hjá þessu Liverpool-liði. Já, ætli hann sé eitthvað óvinnstæðlóðin eða eitthvað, ég veit ekki. En... Dýfingamæðurinn. Já, hann má eiga það. Hann er alltaf að dýfa sér. Luis Suárez má eiga það að hann er með betri leikmönnum í deildinni í dag. Fjandinn hafa. Sá er heitur. Skorar alltaf. Já, hann er öflugur. Gef ykkur það, púlarar, en það er komið að slúðri hér í FM 95 Blöð og... Let it rain over me. Já, ég skal láta rigna á þig núna, maður. Justin Bieber og Selena Gomez hætt saman. Þetta er náttúrulega heitasta slúðrið í dag. Já, ég veit það. Ég veit hvað þú hugsa. Haltu kjaftið, en þetta er satt. Þau eru víst hætt saman og Justin Bieber var spurður út í þetta núna í viðtala á laugardaginn og þá sagði hann orðrétt I don't know what's going on. Hann bara veit ekkert kallinn. Þau eru mikið aðskilin vegna vinnu. Mikið aðskilin. Hann er 18 ára og hún er 20. Dreftu mig ekki. Það er ekki svo með 3 börn og í einhverju... It's a hard knock life, eins og Jay-Z sagði. Þau tala þannig allavega og þetta hefur ekki verið að ganga síðustu vikur. Það er enda verið að orða núna Justin Bieber við Victoria's Secret model sem er jaggömmul og hann en er svona 2 metrum hærri. Myndaði hérna á netinu og hann var einmitt að syngja það. Það sé verið að orða sko hann við einhverja, eins og þetta sé hérna verið að orða einhvern leikmann eða eitthvað lið. Já, en þau eru búin að vera tvitt einhver myndum að sig saman og eitthvað svona og þá fer bara slúðupressan á fullt. Já, það er bara þannig. Ég meina við þekkjum þetta alveg. Ég veit alveg hvað hann er gangið gegnum. Nei, þetta er, sorgneði hverjum er ekki drullu saman. En þetta úlingapar er hætt saman. Hvernig hefur Selena það? Selena Gomez, ekki tala við hana hérna. Nei. En hún var vist orðin þreytt á því að hún var að fá endalausar líflátshótanir á Twitter og öðrum svona samskiptavegum út af því að hún var kærastan hans. Já, skil ég. Það voru einhverjar úlingstúlkur að núti ekkert allt og sátta með það. Ég er ánægður með þessar úlingstúlkur, bara hóta að drepa hana eða það eru ekki sáttar. Já, þetta, ég meina þær eru skotnar í hana, þær eru að rétta á þessu. Þær eru að rétta að drepa hana. Já, en við ætlum einmitt að fara betur út í þetta hér á eftir. Við ætlum að hringja í Loga Bergmann og fleiri menn og spurja hvað þeim finnst að Justin Bieber og Selena Gomez séu hætt saman. Við förum meira betur í það á eftir. Já. En hér er næsta slúður. Mark Wahlberg hefur ákveðið að taka sér hlutverk í Transformers 4. Já. Ég veit ekki með það. Nei. Og það verður Michael Bay sem að leikstýri sem fyrr og myndin fer í tökur núna á næstinni og Shia LaBeouf sem var komið leið á að leika aðalhlutverki í þessum myndum. Eftir fyrstu 3 ár vildi fara að einbeita sér eitthvað svona alvarlegri bíómyndum eins og hann sagði. Já, þannig að Mark Wahlberg kemur í staðinn. Hann er ekki helmingi eldri en Shia LaBeouf. Já, sko helmingi eldri og bara einn heitasti leikari í Hollywood í dag. Já. Þannig að þetta er mjög grilla. En talandi Shia LaBeouf og þá ætlum ég að enda slúðupakkan á honum. En hann er stattur í Englandi núna, í London, South London. Þar sem hann er í tökum á bíómynd og hefur verið að fara á svona local pub þar sem heitir Hobgoblin. Og hefur það verið að hitta svona college kids verið mikið þar á tjamminu með einhverju samleikara sínum og lendi í slagsmálum núna helgina inn á þessu stað og hér eru nokkri sem segja að hann er búinn að koma hérna nokkur sinnum og er alltaf hrikalega hress og feskur og leifir öllum að taka myndir af sig með og það eru myndir hérna af honum með einhverju svona úlingum og er bara að fá sér bjór og fá sér í glas með þeim og bóra mikil stemming en það var einhver humorist helgina sem tók húin á honum sem að Shia LaBeouf þykir vænt einhver Laos húa sem hann á og hann baði hann aftur og gaurinn vildi ekki láta hann hafa aftur og var svona stríðunum eins og eitthvað segir hérna þá réðst bara Shia LaBeouf á hann og það endaði í slagsmálum. Ánægður með hann. Já, þetta er eitthvað, ég er enda að kannast við þetta það verður með húa á jamminu og hún er tekin af manni það er alltaf hressandi. Gæti að gera með húa inni með þeim er eitthvað snjókoma. En hvað ertu að gera með húa þetta inni? Ég veit það ekki, ég var alveg hreinskilinn.
Ég veit það ekki. Nei, þú ert svo fallegur. Æ, hættu þessu. Nei, ég að tala í alvöru. En ég bara, þetta eitthvað. Ég bara heil alltaf með húfu. Já. Og eða hattið eitthvað. Lose the hat. Nei, ætla að segja ekki að því ég sé sköllóttur. Það allavega það sem að fólk segja. Hvað þetta bara því þú ert sköllóttur eða? Já. Þá reynda að vita ekkert hvað að segja. Já, þetta var slúðurpakki dagsins. Við skulum fara hér í Home með Philip Phillips og svo skulum við ringja í nokkra velvalda Íslandinga og spyrja hvað þeim finnst sambandsslit Selena Gomez og Justin Bieber. Gleðja vinnufélagana með glæsilegri thailenskri mataveislu frá Krúa Thai. Á hverjum fimmtudegi í morgunþættinu Magazín drögum við út fyrirtækjavikunnar sem fær mataveislu fyrir alltaf 10 manns frá Krúa Thai. Skráðu þig og samstarfsmenn þína til leiks á fm957.is og veislan gæti orðið ykkar. Þú verður ekki svikinn af thailenskri ævintýraferð frá snillingunum á Krúa Thai. Á veturna gott að spara með því að bróna sér lopapeysu og ullasokka. En þá maður samt buxnalaus og það ekki gott. Þar kemur fékortið sterkt inn og maður kaupir sér buxur. Fékortið. Fyrirfram greitt greiðslukort fyrir skynsemi í fjármálum. Biðin senn á enda. Call of Duty Black Ops 2 lendir í geimstöðinni í kvöld. Nældu þér í eintak af vinsalasta skotleik allra tíma. Geimstöðin Kringlunni. Mission completed. Með orkuleiklinum færðu ekki afsláttinn í punktum, heldur í raunverulegum peningum. Orkan. FM 95 blöð. Á FM 95. Þú færð brakandi gott Nóa-kropp með skemmtilegu appelsínubragði í næstu verslun. Nóa-kropp. Brakandi snilld. Frábært úrval af hágæða fæðubótaefnum frá Optimum Nutrition. Perform.is. Holtasmára 1, Kópavogi. Þeir að hlusta hér á Ödda og Björn Braga á mánudegi, kósí mánudagur eins og við höfum ákveðið að hafa þetta. ætlum að reyna að vera með þægileg og kósí lög fyrir ykkur kæru hlustendur. Hér rétt handa á hotnið ætlum við að hringja í nokkra velvalda menn og spyrja það út í sambandsslit Justin Bieber og Selena Gomez. Og ég er búinn að velja svona menn sem að ætti að vera drullu sama. Já. Þetta eru Logi Bergmann og Sigmar Guðmundsson í Kastljósinu og Jón Gunnar Geirdal. Já. Það spyrja þessa þrjá einstakleika hvað þeim finnst að þetta stjörnupar sé hægt saman. Jón Gunnar nú, þetta er nú eitthvað sem hann er að pæla í samt. Já, þetta er samt svona ekkert eitthvað sem Nonni nennir ekki að tala um. Nonni Tattoo? Já, Nonni Plug, Nonni Tattoo, hann er að vinna með helling á nöfnum þessa dagana. Já. En talandu eitthvað sem hann nennir ekki að spá í, þá er ég hérna með Séð og heyrt sem nú fínasta blað. Já. Kann ágætlega við það, en það er eitt sem að ég skil ekki alveg í þessu blaði. Já. Og veit ekki hvort að þú eða aðrir hlustendur hafi gaman að því. Það er hérna heyrst hefur. Já, ég er mikið aðdáandi. Er það? Já, þetta er einu fréttina sem ég les. Þetta er eitt grillaðasti liður bara svona sem ég sé í einhverju blaði. Já. En svo ég kann nú ágætlega við tímaritið sjálf. Það er hérna til dæmis, ég ætla að lesa hérna fyrir nokkur sem er í nýjasta blaðinu, sem ég mynda beint fyrir fram að mig og svona segðu mig hvað þér finnst þetta allt saman. Skálmaldar trommarinn Jóngeir hafi sést taka bensín á N1 með hringbraut á smábíl skreitt blómalímuðum. Þetta finnst mér bara að vera frétt sko. Já, ok. Svo er annað, heyrst hefur að Kalli Lú hafi verið hress og kátur á tapasbarnum á 50-daginn og borgaði reikningin með peningum og brosi. Já. Gaman að þessu. En ekki hverju. Svo er þetta, heyrst hefur að piparsveinninn Elli Jack hafi hlaupað undan rigningunni í Ólís í Garðabæ. Já. Það er bara eins og maður sé að lesa bara baggalút hérna sko. Já, ég veit ekki, þetta er, einmitt, hvað er með meira? Já, heyrst hefur að Sveinn Andri hafi spjallað í síman í Hagkaupi í Skeifun á mánudagskvöldi. Þegið, jálfurinni. Heyrst hefur að, ég er ekki búið þetta til. Nei, ég trúðir. Heyrst hefur að leikarinn laglegi Stefán Karl hafi spókað sig á skólaörnustíknum snemma í vikunni með dragsíða Barta. Já, þetta er alltaf eitthvað svona bara að segja okkur hvar einhver var einhvern tímann. Já, það er líka sko, það er bara eins og sé verið að gera grín að viðkomandi. Já, smá. Það er svona, þú veist, það er eins og sé verið að stríða þér sko. Já. Og þetta er Jói, vinnur minn á fabrikunni. Heyrst hefur að Jói á fabrikunni hafi tekið strætó í vinnunni í rigninguna mánudagsmorgunin og líkaði vel. Já. Heyrst hefur að Ari Edvald hafi veslað á N1 og höfða á dögunum. Já. Og svo er það hérna. Heyrst hefur að stjörnukokkurinn Jasmín Olsen og leikstjórinn Reynir Lyngdal sé orðin Facebook-vinnur. Þetta er rosalega skrýtna fréttir. Þetta er ekki einu sinni ekki fréttir. Nei. Þetta er ekki einu sinni slúður.
Nei. Þú veist, þetta ekki, þetta bara heyrst yfir þessi hafi verið þarna á mánudaginn. Já, og sko, ég held meira þess að fjölskyldumeðlumum viðkomandi sé drullu sama. Já. Þannig að hvað þá einhverjum öðrum? Já. Þannig að þú vilt meina, það öllum drullu sama? Já, veist, ég ætla ekki að standa að það öllum drullu þykjast verið eitthvað döfara, en þetta þetta allavega ekki merkilegustu fréttirnar í dag. Nei. Það verður að segjast, en hvað svona þitt uppáhalds lag, Bjössi? Ég ekki að fara að setja á núna, ég að fara að setja Óskala sem Basteitin á Twitter. Já, á ég ekki að hugsa meðan þetta í gangi og koma svo með þér næst? Jó, við erum sem sagt að spila svona mánudags cozy lög. Já. Og ætlum að hafa það bara þægilegt í dag. Við skulum fá hér Adele með lagið One and Only sem Óskalaginn á Twitter hjá mér. Og svo ætlum við að ringja í þessa kumpana og spurja út í sambandslið Justin Bieber og Selena Gomez. Þið að hlusta hér á Cozy mánudag í FM 95 Blö. Svona dagur sem átt að segja manneskinu í hliðina þar að þið ekki vænt hana. Hvað sem út í bílunum með í vinnunni. Mér þykir vænt þau auðvitað. Þakka, sömuleiðis. Þetta var Adele hér með One and Only og það hrannast inn lögin hjá mér og já, næsta lag til dæmis Óskalag, en við ætlum að fara hins vegar núna í símtöl sem ég tók fyrir í dag, eins og ég sagði ykkur frá í slúðrunni hér áðan, kæru hlustendur, og þá Selena Gomez og Justin Bieber, þau eru hætt saman. Þetta stór frétt vikunar. Já, svei mig þá, þetta svona heitasta slúðri í dag og á öllum slúðurmiðlum og já, ég ákvað að hringja hér fyrir í dag í 3 einstaklinga sem að ég var svona nokkuð viss að væru ekkert búin að spá mikið í þessu, og það eru þeir Logi Bergmann Eiðsson, Sigmar Guðmundsson í Kastljósinu og pluggarinn Óli Jón Gunnar Geirdal. Ég ákvað að hringja og spurja hvað þeim fyndist að þau væru hætt saman. Við skulum bara hlusta hvernig það gekk. Já. Logi Bergmann. Já. Sælunni drautið hérna. Herðu, hvað finnst þér nýjustu sambandslitin, Justin Bieber og Selena Gomez, hætt saman? Hvað finnst mér það? Já. Nefnir að hugsa ekkert. Bjóstu við þessu? Nei. Já, það bara ekki að hugsa út í þetta. Finnst það líklegt? Já, verða að venda alls fyrir mig. Þau eru búin að vera saman núna alveg í tæp 2 ár og voru farin að huga giftingu. Hélstu þau myndi giftast eða? Ég hafði bara ekki alveg myndað með skoð á því, það að segja það. Ég var ekki alveg svona, nei, ég hafði bara ekki hugleitt það, sko. Hver heldur þau áttu upptökin? Ég veit það ekki. Ég hef bara ekki kynnt mér málið. Ertu ekki fréttamaður? Herðu, jú, það er rétt, ég tekið það á mig. Þetta algjör skandall, ég skul ekki vera alveg á topp af þings hérna í þessu máli, sko. Þetta náttúrulega stóra máli, sko. Það er ekki hægt að tala við þau ég ætla að ringja einhvern annan. Ok, bye. Jón Gunnar? Jón Gunnar Geirdal. Já. Sælunni rautið hérna. Hvað segir Kjellin? Ég bara gæti vart verið betri. Hvað finnst þér þessi sambandslið hjá Justin Bieber og Selena Gomez? Auðun Blöndal. Já. Þetta hringi í mig að því að Selena Gomez og Justin Bieber eru að hætta saman. Hvað finnst þér það? Hvað finnst þér? Ég finnst það bara, ég það halda hans ég vilja andanum, býtaði. Ég alveg saman maður, hvað er ég láð ég? Hún er 2 árum eldri en hann, hún er 20 og hann 18, heldur að spila inni? Já, hún mætti vera áttræð og hann nýræður, mér er alveg saman maður, þú veist. Börnin mér hlusta á Justin Bieber eftir hringi mig út af þessu það. Segðu mér annað, heldur þið að byrja aftur saman? Já, já, ég heldur að byrja aftur saman. Hver veit ekki, ég hlaða í Bieberinn. Þannig að Gomez lítur að sjá að sér og fara í það. Ég veit ekki mér er alveg saman. Þannig að þú vilt meina að Gomez hafi hætt með honum? Hringdi ekki Björn Bragi, er ekki Bieber fann, hringdi Björn Bragi. Hann er með mér hérna í þættunum, ég er búinn að tala við hann þetta. Já, auðvitað maður. Ok, þú heldur sem að Jón Gunnar Geirdal, þú vilt meina að Selena Gomez hafi hætt með Bieber en ekki öfugt? Já, ég vil meina það, hún dömpaði Bieber. Hver veit ekki að pían sem dömpaði tekjuhæsta og vinsalasta tónlistamanni einum aðeim í heiminum. Hún er pottitt farið það. Ok, þetta er góður punktur. Takk fyrir mig, Jónsi. Já, takk hérlega fyrir að hringja. Bye. Bye. Já. Það Sigmar Guðmundsson. Það er hann. Sæll og blessaður, Auðun Blöndal heiti ég, oft kallar Öddi. Nei, sællustu. Hvað segirðu gott? Ég er bara nokkur hress en þú. Herru, ég er góður. Ég ætla að tjekka hvað finnst þér sambandslitin hjá Justin Bieber og Selena Gomez. Ég eiginlega fylgist nú lítið með því. Voru þau að hætta saman og hver er hún? Hún er líka söngkona og leikona að núti og þau eru að hætt saman. Nei, hvenær gerðist þetta? Þetta gerist bara núna í vikunni. Í síðustu viku? Já. Ég hefði nú öruglega mist svefni fyrir þessum helgina ef ég hefði vitað af þessu. Já, en þú veist það núna, hvað er svona þitt take á þetta? Ég veit ekki hver hún er, sko. Hann er náttúrulega einhver svona barnastjarna, er það ekki? Eða þú veist einhver... Já, hann er 18 ára og hún 20, heldur að spila eitthvað inni? Ég get ekki, já, jú, alveg klárlega. Þetta er náttúrulega rosalega mikill aldursmunur. Já.
Þú heldur að það... Af hverju er ég að svara þessum spurningum? Ég ætla bara að fá þitt take á þetta. Eru þið með þetta í Kastljósin í kvöld? Nei, veistu það, ég bara kveikt ekki á þessu. Mér finnst ég svolítið vera með allt niður mig núna einhvern veginn. Já, ég myndi hjóli í þetta. En þú hefur raun ekkert þetta að segja, þú vissir ekki af þessu? Ég hafði ekki fylgst með þessu og ég veit ekkert hann Justin Bieber og enn síður veit ég eitthvað konuna sem hann með. Farðu þá að... Ég veist ekki einu sem hann var orðin kynþroska, sko. Farðu þá að vakna og þefa kaffinu, kallið minn. Þetta er það sem er að gerast, ég beði að heilsa þér. Já, verður sæl. Blessaður. Já, þeir voru ekki með þessa hluti á hreinu þessir snillingar. Þú heyrðir samt alveg að þeir vissu allt þetta, sko, þeir bara þorði ekki að viðurkenna það. Já, vildi ekki viðurkenna. Það heyrði það á þeim. Já, hver veit ekki hvað Justin Bieber og Selena Gomez er? Hvað, hlusta fólk ekki á FM eða? Nákvæmlega. Ekki lagið með ykkur. En hér er lag sem er búið að biðja mikið á Twitterunum hjá mér. Þetta er Fix You með Coldplay. Þið að hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957. Bókvikunar á FM 957 er nýjasta meistarverk Stefáns Mána. Húsið. Taugatrekkandi sálfræðitrillir frá höfundi Svartur á leik. Hér er Stefán Máni upp á sitt besta. Húsið er ekki fyrir viðkvæma. Segðu bless við svefnin. FM 95 Blö á FM 957. Sumir fá sér eina, aðrir fá sér tvær, en flestir fá sér helling. Hvernig vilt þú þitt Nóa-kropp? Nóa-kropp. Brakandi snilld. Vantar þig hágæða fæðubótaefni? Kíktu inn á perform.is. Frí heimsending allt land. Perform.is. Já, þið að hlusta hér á FM 957 og já, þáttinn FM 95 Blö. Fyrst afsökun á þessu, dattinn smá og tæknivesan hjá okkar strákunum. En það er hins vegar komið að, ok, ég ætla að spyrja það Bjössi, nú erstu búin að vera þetta með mér hans lengi. Hvað heldur þú séum að fara í? Núna? Já. Hlutina? Nei, við erum ekki að fara í sjöuból hlutina hérna. Hvað er svona oftast að gerast í FM 95 Blö í kringum 4:30? Þá erum við að fara í, Hlustundu vita hlustundur. 4:30? Já, hvað fyrir oftast í svona 4:30? Sturlaðar staðreyndir! Það er hár rétt hjá þér. Þú ert búinn að vinna þér inn pítsusneið og já, ég er með skemmtilega staðreyndir í dag og já, segjum við það er oft góðar á mánudögum. Er ein lygi? Ein lygi? Er það sjálfleysandi kolkara bara aftur? Nei, ég er þetta sko, þær eru misgóðar hjá mér. Síðast varstu eiginlega, þá fannst mér þú eiginlega að vera að toppa þig. Hvað var það? Þá varstu bara með pakka sem var bara skotheldur. Já, ok, og þú áttir erfitt með að... Já, ég náði þér síðast. Já, og líka bara hina staðreyndirnar voru bara drullu góðar, sko. Já, ég er með fínan pakka í dag handaði líka og já, handi ykkur kæru hlustendur og ég ætla að byrja hér á fyrstu sem að mér er svolítið ógeðsleg en já, það er ambergris í sígarettum sem er hvalsæla til þess að bragðbæta þér. Býtu, hvað sér, ég skildi ekki. Það er, þetta kallast á ensku ambergris. Ambergris? Já, ambergris. Og það er í sígarettum, en þetta er sko hvalsæla, þetta er æla úr hval. Já, ok. Og þetta er gert til að bragðbæta þér. Já, mér langar í síkó. Það er til í eitt Marlboro Light núna maður. Svona næsta. Það er bjór í Þýskalandi sem heitir Fucking Hell. Ok, það er gott. Þetta var í góð lígi. Já. Þegar ég er að ljúga. Nú er ég á svo miklum nálum að því að þú náði mig síðast, sko, nú er ég að hugsa þetta gerði. En það er, hvað er harðar svona röltinn í ríki og segja, herri, ég ætla að fá að kippa Fucking Hell hjá þér. Hvað það er? Það er líka eitthvað smá glatað það. Herri, kippa Fucking Hell. Svo er það næsta. Pabbi Bob Marley var hvítur og frá Englandi. Herri, ég sagði þér þetta síðast. Er það? Eða þar síðast. Nú, ok. Manstu þegar voru með afmælisþáttinn? Já. Þá komum við eitthvað. Já, þú sagðir þetta þá í Sturlaðar staðreynd. Já. En þetta var að koma inn á síðuna minna núna líka, þannig að þú ert á undan henni. Vel gert þér. Þannig að þú veist að þetta er ekki... Það er ég sem er að sjá þessa síðu, þannig að vissur þetta. Þannig að þú veist alltaf núna, þetta er ekki kjaftaði. Svo er það næsta, og sem að mér finnst, áhugaverð. 81% af gagfræða og fjölbrautaskólum í Suður Kóreu banna ástarsambönd milli nemanda. Já. Og það er brottrekstur. Þannig ef að þú ert í fjölbrautar eða gaggarn, þá ertu bara rekin og byrja með stelpu. Sérst í framhaldsskóla líka? Já, framhaldsskóla. Já, það er frekar hart. Já, það er sorglegt maður. Hvað var þetta með teenage love? Já, þetta var eina sem maður hugsaði í 3 ári á framhaldsskóla. Já. Allavega lærði ég ekki. Nei. Ekki það, ég átti nú ekki að gerast á þessum tíma. Nei. En ég hugsaði mikið. Þú ert ekki tilbúin að elska. Nei, en þú ert það í dag. Ég var að bíða eftir henni einu réttu. Svo er það næsta. Elsta manneskja heims er 127 ára. Já. Myndir hafa áhuga á því? Að vera elsta manneskja heim? Að verða 127 ára. Nei, fyrir mig, rólegur. Að verða 127 ára? Nei, ég held að
eftir 100 þá farið þetta að vera svolítið erfitt. Ef þú mætti velja tölu til þess að kveðja, hvenær myndirðu vilja fara? Svona 30 og hérna, þetta er náttúrulega fáránleg spurning. Já, bara svona cirka, þú ættir að negla eitthvað, er það 90 eða 85 eða? Nýraður, er það ekki flott? Nýraður, já, það er góð tala. En þú, sama? Já, einhver starf þar, 90 ára, það er ekki flott bara. Þannig að 90 góð ár. Líka 127 ára, ég get alltaf lofa... Þið ekkert hefur verið eldri? Nei, ekki, vel gert. En ég get alltaf sagt þér það hér og nú, ég var ekki til að vera 127 ára. Nei. Ég mun aldrei gleyma einu viðtalið sem átti sér stað í sjónvarpsþætti sem heitir Ísland í dag, þetta er orðið svolítið síðan. Þá var verið að taka viðtal við elstu manneski Íslands og það var í beinni útsendingu. Já. Og það var kona fyrir norðan að taka viðtalun. Já, hvernig nú ertu ammæli? Það var allir svona í kringum hana og bara live frá Akureyri. Og var hún bara kill me? Já, það bara, hvernig líður? Nú ertu elsta kona í Ísland og ætti ammæli í dag. Mér líður ömurlega. Og hún bara, já, ok, og var svona að reyna að gera gott úr þessu eitthvað. En er þetta ekki gaman eitthvað? Nei, þetta er ekkert gaman. Já, allavega, það er gríðarleg stemming hérna á Akureyri og veist, þetta var mjög steikt því að hún var ekkert voðalega happy með það í gamanleikri. Nei, en pældi líka eins og þessi 127 ára, hún er bara, þú veist, hún er bara, þegar ég fermdist á 19. öld, þú veist, það er bara sko einhverja, þú veist, hún bara ólst upp í allt með heimi bara sko. Hún var góða sögumar, það var ekki iPad-ar hún var í skóla, það er nokkuð ljóst. Nei, ég meina, hún hefur verið svona 50 í sko, seinni heimsstyrjöldinni. Herri, svona, næsta. Lokaþáttur Tom og Jenna endaði með því að þeir frömdu báðir sjálfsmorð. Já. Skemmtilegt og uppbyggilegt tekniefnið þar á þær. Svo er næsta, stressaði kallmenn laðast meira að þyngri konum. Þetta er athyglisvert. Já, ég veit ekki hvað, eitthvað stresstengt. Já. Ertu mjög stressað? Laðast þið að þyngri konum? Nei, ég er bara að spyrja, ertu mjög stressaður? Ég er svolítið stressaður. Já. En veistu hvað ég var að fatta þegar ég var stressaður og ég er búin að komast að þetta á við fleiri, fæ ég svona eitthvað svona sár í kringum munnin. Já, ég er enda að kannast við það, þetta er góða punktur hér. Svo er það næsta, fljótasta leiðin til þess að, ein fljótasta leiðin til að koma þér úr vondu skapi er að hlusta á góða tónlist. Hlusta á tónlistina fyrir 957. Hvað heldur þú með? Kósí dagur í okkur í dag. Svo er það næst síðasta. Það var maður sem labbaði í svefni og drap tengdamömmu sína og tengdapappa og hann var úrskurðaður saklaus. Sturlu staðreynd. Þetta lítur að vera í Bandaríkjunum. Já, þetta gerist í Bandaríkjunum. Only in America. Það er ekki hægt að ræða þetta er náttúrulega svolítið ógeðfellt en ljótt að segja, ég labba nafnilega mikið í svefni sko. Já. En ég ætla að vona ég fær ekki að taka upp á þessu. Labbar í svefni alveg? Ekki það ég tengdaforeldrar til að drepa. Já, ég labba mikið og tala. En það er reyndar, ég er búinn að skána svolítið. Shit. Já, þetta kemur í skömmtum hjá mér. Já. Það er ekki hressandi. Ég er stundum að vakna, ángríns, það var á þessu ári, þá vaknaði ég við hliðin á sófanum minn í sjónvarpsherbergi og ég var að fela mig. Og það er ógeðslega óþægilegt að vakna bara svona upp úr draumnum. Þetta er alveg klikkað, sko, sem þú átt að segja. Já, og stattur bara einhvers allt annars þar í íbúðinni. Þú áttur að þetta er ekki eðlilegt. Nei, ég veit það. En ég er svona, eins og Brody Homeland, ég er svona öskra, svona einhver nöfn á okkur með harabum upp á svefni. Æða! Og vatna svo. Já, það er svona kófsveittur. Eitthvað fyrra lífi. Svo er það síðasta, það slasast 11 manns á ári við að leika sér kynferðislega með ryksugu. Sturlu staðreynd. Já. Þeir sem eru þarna úti, passið ykkur á... Ég held að það séu fleiri sem gera það. Já, þetta er náttúrulega bara í Bandaríkjunum. Þetta er bara það sem kemst upp. Hinn er bara höggvan af, sko. Þetta er líka eitthvað, sko, ég myndi gera allt til þess að sleppa að fara upp á slísu. Já. Svei mér þá. Allt nema að taka hann af, held ég. Það er eitthvað ræðilegt við að fara upp á slísu með eitthvað svona kynlífsmeiðsli. Já, með fasta kókflösku í rassinum eða eitthvað svona. Það hefur gerst. Ég veit, en þetta hefur gerst. Og nú spyr ég þig, Björn Bragi, leikur þið með ryksu? Nei, hvað af þessu hefur kæft það? Ég er búinn að gleyma öllum staðreyndunum, sko. Nei, við förum fljótt yfir þetta. Apartes í sígarettum, Kvals Island, bjór í Þýskalandi, Bob Marley, 81% gagfræðaskólum, með ekki vera saman hérna, elsta manneski heims, lokaþáttur Tom og Jenna, stressaði kallmenn, fljótasta leiðin til að það koma vondu skapi og það maður sem labbaði og drap tengdaforeldrar sinni í svefni og svo slasast 11 manns á ári við að leika sér við ryksu. Ég veit ekki hvað ég á að segja. Nei, þá er ég búinn að ná þér, en þú eru að skjóta á eitthvað. Ok, það er hérna... Það er bjórinn í Þýskalandi. Það er bjór í Þýskalandi sem heitir Fucking Hell, en hef ég ekki heyrt um það að stressaði kallmann leiðist meira að... Ég var að gleyma því. Konum, Já. Hvað segir þið? Þú fórst á hratt yfir það.
Nei, þú bara náður þess ekki, kallinn minn, því miður. En fáum hér næsta lag og það Chubby Little Loverboy á Cozy mánudegi. Stressaðar konur laðast á honum. Já, hann þungur og brún. En þetta Cozy og eitt vinsalasta föstudagsslag í langan tíma. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea, I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy will never die. We're like diamonds in. Þeir hlusta hér á Cozy mánudag hjá Audda og Bjössa í FM 95 Blö. Verðum með ykkur hér til 6 í dag og hér rétt handa við hornið Barnalandið sem að Björn Bragi sér einmitt og svo ætlum við að fara hér yfir motivating quotes á eftir sem skemmtilegt líka en ég var að lesa hérna hugvekja. Já, hugvekja. Ég var að lesa að nætuvaktin samkvæmt einhverjum álitskjöfum TVAF var valinn besti íslenski sjónvarpsþátturinn. Já. Ertu sammála því? Nei. Nei? Það ekki besti íslenski sjónvarpsþátturinn frá upphæði, en mér finnst það mjög skemmtilegur. Já, það var valinn besti og vesti. Það reyndar alltaf pínu leiðilegt, finnst mér. Mér finnst til dæmis ég sé hérna í besti að Fóstbræður í öðru seti, mér finnst Fóstbræður nú skemmtilega næturvaktin. Já, myndirðu setja Fóstbræður í fyrsta seti sem bestu sjónvarpsþætti Íslands frá upphæði? Sko, ég þarf aðeins að hugsa mig betur en mér finnst allavega Fóstbræður skemmtilega næturvaktin. Já. Ég myndi setja samt Ödd og Sveppa. Já, það myndi ég líka gera. Fyrsta seti. Já, frábæri. Það voru bara snullt að þættir sem allt gekk upp. Þetta var bara einhver svona formúla. Nei, ég, sko, svo líka leiðist, það var hringja hjá að valinn besti sjónvarpsþátturinn. Já. Mér finnst það ekki óþarf að velja versta sjónvarpsþátt Íslands frá upphæði. Það myndi mér finnast voðalega leiðilegt að heyra það. Já, það samt gaman stundum að vera vondur. Já, það er líka selur, svo sem. En hringjan var náttúrulega verulega slæmur sjónvarpsþáttur og já, það var svo mikill grautur. Já, það er ekkert lindamál, ég meina það er ekki eins og hérna, þú veist, Gói veit það ekki alveg sjálfur og hann gerir bara grín að þetta. Já, hann gerir grín að þetta. Hann er ekkert ruglaður, sko. Nei, hann er ekkert í sínum eigin heimi og skilur ekkert hvað allir að tala um. Nei. En það ég hugsa að svei mig það að ég sé sammála þess að næturvaktin. Já, næturvaktin og Fóstbræður. Já. Fjandinn, maður verður eiginlega að setja ég setja eiginlega bara í jafntefli. Hvað með Viltu vinna milljón? Viltu vinna milljón voru reyndar ógeðslega góð þetta. Þorsteinn Jóð hann er einn af mínum uppáhalds sjónvarpsmönnum. Ég er að horfa á það svolítið á Stöð 2 Gull núna. Það var einmitt í gær. Ég var að horfa daginn maður, það var svo heimsk kettling, ég var brjálaður. Hún var bara, þú veist, hún kláraði alla möguleikana sína í 30 skallinum eða eitthvað líka og svo bara fór hún heim með eitthvað 100 skall eða eitthvað. Varstu reiður? Ég var brjálaður, ég hendi fjastringun í sjónvarpið. Það var líka gaur, heimskur kall sem það er svo astanlegt að segja þetta, heimskur kall. Það er bara maður sem menn stressast líka upp í þessu andrúmslofti. En það var eitt sem þurfti að taka salinni að spyrja hvað ripp, rapp og rupp voru margir. Var það í alvörunni? Já, og það var ekkert grín. Svo þegar náttúrulega bara 97% af salnum sagði 3. Ég hefði reyndar að ég verið í salnum og ég verið svona humorist sem hefði sett 2 eða eitthvað. En þá sagði hann, já, ég grunaði nú að ég væri 3. Ég vildi bara ekki klúðra þessu hér áður en verið örugum með 50 skallinn. Nei, einmitt. Ég reyndar held að ég væri ekki góður í svona þætti, Viltu vinna milljón. Ég er ágættur í trivial samt. Já. Ég hefði geðveikt viljað fara í Viltu vinna milljón. Já. Af því að þessi möguleikar eru svo skemmtileg, það er svo mikil taktík, hvenær maður notar það og svona. En sá þáttur alveg dauður, var ekki þetta endurvekja hann? Ég segi það. Já, hann má skoða það, en ég veit ekki, ég er allavega sammála hér álitskjöfum TVAF að næturvaktin og Fóstbræður séu bestu sjónvarpsþættir. Er Fóstbræður ekki betri? Þetta 50-50. Náttúrulega, fyrsta serían af Fóstbræðurum. Þá myndi ég setja hana sem besta sjónvarpsþætti sem að Íslendingar hafa gert. En þetta einhver annar í hug sem besti? Næturvaktin, Fóstbræður, nei. Tekin? Ekki svona, já, Tekin, atvinnumennir okkar og eitthvað svona. Ekki að skemmtilega efnið þetta. Nei, við viljum halda hér áfram með Cozy mánudag og þetta er óskalag sem að ég fekk inn á Twitterinn með mér. Þetta er Daughtry hér með Home og svo förum við í Barnalandið. Yes. Veturinn kominn Bananasplitt eins og vera ber nú úti kólna fer Bananasplitt þig langar í burger þetta lag er hressandi Bananasplitt gert til þess að hvetja þig til þess að koma og fá þér hamborgara
Hamborgarafabrikan. Vertu velkomin. Var þetta ekki hressandi? Bananasplitt. Ég var hérna syngjandi. Auglýsingu fyrir fabrikuna. Hamborgarafabrikan. Ég skal segja ykkur það. Tal býður þér háhraða internet á ljósnetinu. Hjá okkur er það á appelsínugulu verði. Er það ekki bara stórkostlegt? Tal. Svona á samband að vera. Þú færð skjóta og góða hjálparaþjónustu hjá N1. Rendu við hjá okkur þegar þér hentar. N1. Meira í leiðinni í allan vetur. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. Það hárrétt hjá honum Kósi mánudagur og já, það komið að barnalandinu hér hjá okkur strákunum í FM 95 Blö. Eins og alla mánudag þá það Björn Bragi sem sér Land of the Children. Já, take it away. Takk fyrir það, minn. Hér ég komin með það helsta sem að gerast í barnalandi. Tilbúin í það. Já. Herðu, það hún Kristal Tær. Kristal Tær. Hún spyr. Skemmtilegt notandanafn. Já, hún spyr í gær. Já. Tattoo, slíf á konur. Okay. Sóðalegt eða flott. Og það skoðanakonunum. Já. Og nú spyr ég þig. Hvað finnst þér? Slíf á konur. Sóðalegt eða flott? Ekki sóðalegt. Það bara annarkvort sóðalegt eða flott. Ég veit ekki. Það eins astnalegt og típist svarið fer það ekki bara eftir típunni? Ég veit ekki. Já. No comment. Ég held að geti alveg verið mjög flott en ég held líka að geti misheppnast algjörlega. Það fer rosalega bara eftir hvernig típa manneskjan að mínum mati. Það athyglisvert að segja frá því að það eru heil 55% sem segja flott. Já. Og 45% sem segja sóðalegt. Það líka við vorum að lesa það daginn, hérna ég og Egill Einarsson, tveir harðir, þá hringdu við mitt í Nonna Tattoo að ræða þessi mál við hann með slíf. Já. Og já, í dag eru fleiri konur sem fá sér tattoo en kallmenn. Já, þetta eitthvað feminine thing. Já, þetta orðið virkilega algengt meðal kvenna. Að ynga sig. Já, að setja á sér blek. Ynga sig vel í gang. Er þú með eitthvað tattoo? Nei. Hvað myndir þú fá þér? Ég myndi fá mér svona stóran örn á bakið. Já, það er allt eða ekkert. Já. Já, við þurftum að fá okkur tattoo í ameríska draumni, ég og Egill. Þú veit með eitthvað punkt undir ílinni eða eitthvað? Hann með þess að farin, ég var með broskall. Mjög lélitt. Þá rættum við mikið, við vorum að fara á góða tattoo-stofu og já, það var sem sagt framleiðslu fyrirtæki, við þurftum náttúrulega að borga tattooað þegar við fengum bara þessa þraut, þannig við gátum í rauninni fengið okkur hvað sem er. Já. Við rættum þetta fram og tilbaka alveg í heilan dag hvað maður ætti að fá sér og það ekkert grín að velja sér tattoo. Nei, það það. Eins og fyrir mig, ég er náttúrulega svo loðinn, það ömurlegt, ég veit ekki hvað ég ætti að setja það. Þú ert bara bouncy. Já. En þessi segir, auðveld könnun, vinkonum mín að hugsa að fá sér tattoo-slíf, sá að Svala Björgvins líka með svona tattoo. Já, segðu. Já. Það var Svali með þetta. Já, svo einn snillingur, það snildar þráður hérna. Það Jón 92. Okay. Hann skrifar, ég föllur núna. Inn á Barnaland. Já, það titillinn Svo opnar maður þetta og þá skrifar, drakk 20 bjór. 20 bjór? Okay. Þetta snilt. Skemmtilegt. En fekk hann eitthvað svör á þetta? Ég man það ekki. Djúðlega það skemmtilegt jammaður. Sitja heima á sig með 20 bjór og henda inn á Barnalandi. Já, það er eitthvað next level dæmi. Það veisla. Herðu, svo það Kannan. Sonur minn með slaufu í hárinu. Hann fór með slaufu í hárinu á leikskólan í dag. Verður allt vitlaust þar, haldið því. Þetta myndi mér svolítið á Playboy-gallan þinn. Já, það var horfbjöður. Eitt besta moment æfið minnar. Hvað finnst þér þetta að senda dreng með slaufu í hárinu í skólan? Er það ekki eitthvað skrítið? Jó, skrítið og ekki skrítið. Það er allavega ekki algengt orðið þannig. Já. Ég held að það sé ekki margir strákar með slaufu í leikskólanum. Nei. Því að svo kemur Queen og segir, minn kemur nú stundum naglalakkaður heim og finnst það gjöðveikt töff og allir strákarnir á deildinni naglalakkaður. Hafi ekki allir strákar gert það samt einhvern tíma? Hvað er Adam Lambert að vinna á þessum leikskóla? Það fer nú bara eftir kennaranum og hópnum hans hvort það verið gert grín á honum eða ekki. En eitt víst að ef hann verður stoltur með slaufuna í lok dags og finnst hann flottastur á svæðinu, þá drengurinn þinn með öflugt sjálfstraust og þorir að vera eins og hann vill. Já, það er líka fyrir eftir slaufunni, minni að það mætir að það með eitthvað rándýra Burberry slaufu, það voru alltaf vitlaust. Já, þá verða krakkinni bara, herri, ég vil að þetta er mikla peninga. Nei, þá verður þetta bara, þá veist þetta er krakkinnas Arnarskauta. Ef þú ert með krakk á leikskóla sem er með Burberry slaufu og hann er strákur, þá Arnarskautan. Já. Herri, svo það
Charlie Sheen sem að spyr. Er hann kominn inn á Bandalandi? Já, þetta er Charlie Sheen leikari. Já. Telur þú að klám geti virkað sem jákvætt krydd fyrir kynlífið? Og það eru 59% sem segja já, en 41% sem segja nei. Ok. Þú varst einmitt að segja mér að þú og kærastan horfðu svolítið á klám saman. Já, ég sagði það. Við vorum alltaf bara að liggja með þessu. Já. Herru, svo er það giftur maður á engamál.is og þetta er svona stóra topic dagsins. Ok. Allt vitlaust. Já. Það er ég 12 sem að spyr. Og voru að hlusta svolítið vel. Ég 12? Já. Ok. Athyglisvert. Já. Ég var að vinna á ákveðnum vinnustað í fyrra og í ár. Ég er nýhætt að vinna þarna. Ég komst að því fyrir algjöra tilviljun í nóvember í fyrra að yfirmaður minn væri á fullu á engamál að klæmast við stelpur 18 til 25 ára, maður sem er 50 ára. Einnig sá ég að hann var á fullu að skoða alls konar klám, ógeðslegt og dirty. Allt í vinnutölvunni. Mér dauðlangaði kvart í yfirmannin en mér fannst þetta ekki koma mér við og reyndar finnst mér þetta ekki koma mér við. Ég vil ekki skipta mér af þessu. Hún samt veit svona frekar mikið, skilur, stelpunar aldrei 18-25 ára, hvernig klámynd er og eitthvað svona. Bara þakka fyrir, hún nefndi ekki bíómyndan og hverju leik í henni. Já, nákvæmlega. Síðan hætti ég á vinnustaðnum og hlustaði núna. Ég lét vinkonu mína á Facebook búa til auglýsingu á engamálum og viti menn, hann svaraði henni. Þau spjölluðu saman og hann vildi ólmur hitta hana. Hann hringdi fyrst í hana og sagðist ekki vera giftur og byggi einn og væri barnlaus og væri til í að taka ritskoðað og sleikja á henni ritskoðað. Ég veit að fyrir víst að þessi maður á bæði konu og börn. Ég ætla að fara aftur í frásögna mína. Þegar hún segir reyndar finnst mér þetta ekki koma mér við og þetta kemur ekki við, ég vil alls ekki skipta mér að þessu, svo er næst setningu. Ég lét vinkonu mín á Facebook búa til auglýsingu. Já, þú ætlar ekkert að skipta sér að þessu? Nei, ég ætlar ekkert að skipta sér að, bara veð henni einhverju gildru. Já. Svo kemur heldur hún áfram. Ég veit hvað konans heitir og hvernig má hafa samband við hana. Ég er með sannanir fyrir því að akkurat þessi maður er búin að vera að perrast í vinkonu minni, bæði í gegnum síma og á engamál. Númerið sem hann hringdi úr og gaf upp er skráð á hann á já.is, þannig að það fer ekki á milli mála. Auk þess er röddin hans á upptökutæki. Við tókum upp símtölin. Bara Sherlock Holmes mætir að við þetta. Það er að gerast. Svo spyr hún, hvað á ég að gera? Ég vil ekki skipta mér af þessu og þetta er ekkert sem er mér viðkomandi. Ítrykkar hún aftur. Þetta er ekkert sem er mér viðkomandi. Þess að það er bara búin að umturna lífi sínu að veiða henni einhverju gildru. Já, ég hef bara aldrei heyrt hana þess. En hún ætlar ekkert að skipta sér að þessu samt. En hvað er sanngjarnt gagnvart konunni hans? Á ég að segja henni frá þessu ekki? Og já. Það að spyrja mig að þessu? Já. Nei, ég ætla ekki. Ég segi eins og hún, ég ætla ekki að skipta mér þessu. Ég ætla reyndir að fara að búa til reikning sjálfur og reyna að nappa hann. Já, en svo kommentar hérna fyrsti. Vilt ekki skipta þér af þessu og kemur þér ekki við en leiðir kallinn í gildrun til að taka hann upp. Já, líka á upptökutæki. Já, þetta er náttúrulega bara síman. Þetta er svo langt gengið sko, en hérna. En já, þú veist. Náttúrulega kallinn er slísból. Já, það fyrir ekkert að milli mála. Mér finnst þessi bara manneskja svo fyndin eitthvað hérna. Ég veit ekki. Já, hún ætlar ekkert að skipta sér að þessu en hún er búin að umturna lífi sinu til þess að nappa hann. Svo segir hún hérna sko, fólk er eitthvað svona, þú veist, að segja hvað þetta sé steikt hjá henni, hvað hún er að gera sko. Já. Come on, myndir þú vilja að maðurinn sem að þú verður gift væri að klæmast við stelpur sem getur verið dætur hans? Og þá segir Akkeri, af hverju er það þinn höfuðverkur? Heldur að þetta sé eini giftimaðurinn og engamál? Já, þetta er góð spurning. Og við ætlum bara að henda barnahlátti með þessu áður við ræðum þetta eitthvað meira. Já. Það gat ekki verið kósí mánudagar án þess að þetta lag kemur. Það er löggreitt fyrir. Þetta er lag sem var alltaf að fara að poppa upp hér á kósí mánudegi hjá okkur. Það er mikið beðið líka Funeral með Band of Horses. Og einn á Twitter sem heitir Haukur Björnsson. Hann segist kunna Society utan að Metti Vedder og hefur bara heyrt það í FM 95 blöð. Ég reyndi að spila bara á mánudögum. Þetta er svona mánudagslæði mitt. Já, ég heldur sér búin að spila örugglega í svona 90% af þáttunum okkar. Já, mánudögum. Já. Þetta ef ég er ekki komið leið á, ég hlusta á líka heima á mér, þá trúi ég alltaf að hlustendur þessu komið leið á það. Þetta er fallegt lag. Ég ætla að vona ekki, en ertu komin í jólaskap, Bjössi? Já. Nei. Smá. Í alvörinni? Já. Ég sko nefnilega tók smá session 12. nóvember? Já, fyrir svona 4 vikum, þá fór ég að hlusta jólalög. Já. Og hérna, tók eitt kvöldið það. Já. Og þá komst ég alveg í gírinn. Það er allt breytt vegna þín. Já. Þú komst með jólinn til mín. Ég og Sveppi voru að sammála því að þá ekki að byrja að spila jólalög fyrir 1. des. Já. Þú ert ekki sammála því? Mér finnst að jólinn með að vera svona 3 mánaða dæmi. Svona 1. okt út desember. Takk þetta bara alla leið. Já, ég vil að jólinn séu 1/4 af árinu.
Og sko málið núna þegar ég byrja að ræða jólin, þá ætla ég að fara að spyrja hvort að borðum jólin eitthvað. Já, tökum það. Sko, fullsnefndi það. Ef ég fer með smá vísu fyrir þig, sem að mér minnir að Eiríkur Hauksson syngi, ég vildi að alla daga væru jól. Nei, fjandinn, hættu þessu. Ég ekki komin í jólaskap, en ég samt gríðalegt jólabarn. Já, ég trúi því. Þú ert afmælisbarn og jólabarn. Já. Ég elska, það ekkert út af pökkunum. Svolítið. Nei, það er allt hitt. Það var pakkarnir, ég veit ekki það, þegar ég var á þeim aldrei, þá var þetta allt út af pökkum. Okkur eru að ræða jólinn núna. En vantar ekki eitthvað nýtt, svona classic jólalag? Jó. Þú veist, ekki bara svona, þú veist, skilur, það kom alltaf eitthvað jólalög út, og svo bara svona eitt og eitt sem að svona, ná svona spilun alltaf, skilur, þú veist, eins og jólahjól og eitthvað svona dót. Ekki bara síðasta svoleiðis lag þarna í svörtum fötum lagið? Jú, það þetta gott lag. Jólin að koma. Það þetta ágætis lag hérna. Það mjög flott lag, sko, eða svona hressandi jólalag. En þú veist, svo, ég man ekki eftir einhverju nýju jólalagi. Nei, þú segir það. Ég hugsa, ef ég nenni, er það mjög gammalt lag. Það allavega eldri en þetta lag. Já, það þarf að hendi Pétur Jóhann nú komið með, skemmtilega áskorun hér í FM95 Blöð. Fyrsta miðvikudaginn í desember. Þá hefur við báður að frumflytja okkar eigið jólalag. Það má fá hvert sem með í það. Eins og ég get tala við bara Sverri Bergmann eða eitthvað sem góður að búa til lög. Og ég á að spila mitt jólalag og hann spila sitt. Það er góð keppni. Ég er nefnilega, mér hefur alltaf langar til að gera jólalag. Ég er að spója að gera jólalag þessi jól. Við gerum alltaf jólalagi fyrra, FM95 Blöð. Jólin. Kannski ekkert gríðilega jólalegt en... Nei, það var ekki nóg jólalegt. Nei. Það var svona skemmtilegt. Það var hressandi. Við ætlum að fara hér í örstutt skilaboð. Svo tölum við meir jólin. Já, og höldum svo áfram hér með Cozy mánudag. Við höfum eftir að heyra 7 uppáhalds hlutinans Björns Braga og svo ætlum við að fara hérna í Motivating Quotes. Eldhúspartí FM 957 halda áfram á skemmtistaðnum austur í hjarta Reykjavíkur í samstarfi við Heineken og Blink. Á 50-dagskvöldið koma fram Steindi Junior og Bent, Friðrik Dór og Dikta. Sérstakir gestir eru systkinin, Friðrik Ómar og Hreimur. Húsið opnar klukkan 9 og Elías Fannar Trúbator FM hitar mannskapin upp. Fylgstu vel með á FM 957 og þú getur nært þér í borð fyrir 4 sem inniheldur fljótandi glaðning og blinkmyndur. Taktu kvöldið frá, komdu í Eldhúspartí FM 957 á Austur. Heineken, Blink og FM 957. Ef þú færðir middur frá Blink, ertu alltaf með partí í vasanum. Það ertu í 5 bragðtegundum í næstu verslun. Getum við fengið hagstæðan samning sjávarútveginn? Ég vil vita. Verum skynsöm. Klárum viðræðurnar við ESB og sjáum samninginn. Já, Ísland. Viltu hollan mat með innan við 450 hitaeiningum, lítilli fitu og innan við 2 grama salti? Betra lífréttirnir frá 1944 fást í næstu verslun. Veldu betra líf með góðum mat. Þú ringir í 581-1515 og pantar þína Wilsons pítsu. Rennir síðan við í lúa á Wilsons Express á Vesturlandsvegi og grípur hana með þér á þess að stíga fæti út úr bílnum. Það er Wilsons. FM 95 Blöð á FM 957. Þú færð brakandi gott Nóa-krokk með skemmtilegu appelsínubragði í næstu verslun. Nóa-krokk. Þetta eru Warrior hér. Nei, þetta er Outlandis með lagið Warrior. Og já, það er komið að því núna hér hjá okkur Bjössa. Hvað viltu skýra þetta hotnur? Ég vil skýra þetta andlega hotnið. Andlega hotnið í FM 95 Blöð? Já, þar sem við bætum svona okkar innra sjálf. Já, og hlustenda. Já. Og þetta á líka vel við svona á Cozy mánudegi, ef þú hugsa út í það. Er þetta ekki, á ekki að setja á eitthvað svona, þú ert að fara að lesa hérna upp eitthvað og ætlum að ræða, á ekki að setja eitthvað svona Cozy tónlist á það? Jú, það væri fínt að fá eitthvað svona hugleiðslu tónlist frá Austurlöndum. Ok, maður sjá, ég held því sem eitt gott lag hérna. Ég veit að það er inn á playlistanum sem að Brynja Már setti. Hvernig líst þú á þetta hérna? Þetta er mjög gott. Ekki? Þetta er akkurat það sem ég þarf. Ok. Ertu tilbúin? Já. Ég er sem sagt með nokkur svona kvót sem að munu gera okkur að betra fólki. Til að? Tilbúin. Erstu tilbúin í þér? Ef þú vilt komast hjá því að fá gagnrýni, ekki gera neitt, ekki segja neitt, ekki vera neitt. Góður punktur. Skilur þetta? Já. Ertu viss? Já, basically ekki gera neitt í lífinu, þú vilt ekki láta gagnrýna þig. Já, þú veist ekki vera hræddur við að fá gagnrýni, skilur. Eina leiðin til þess að komast hjá því er bara að gera ekki neitt. Ekki vera hræddur við þennu. Nei. Næsta kvót er frá Bruce Lee.
bardagamanni. Já. Ég óttast ekki mannin sem hefur æft 10.000 spörk einu sinni, en ég óttast mannin sem hefur æft 1 spark 10.000 sinnum. What a man. Já. Ég hef ekki viljað berjast við hann. Nei, sérstaklega getur þetta kút. Ég hef aldrei lært neitt af manni sem sammála mér. Ég sammála því? Það rétt, ég hef aldrei lært neitt mér. Auga fyrir auga. Það eins og sérst að lesa Facebook-statusuna af Herbert Guðmundssoni og Hemma Gunn, en halda áfram. Auga fyrir auga mun á endanum gera allan heiminn blindan. Það var Gandhi sem sagði þetta. Úff, ég ætla að skjóta að segja maður vil, en ok, Gandhi. Ekki bíða eftir því að eitthvað stórt gerist. Byrjaðu þar sem þú ert, með það sem þú hefur, og það mun leiða þig að einhverju stórkostlegum. Auðvitað. Er það ekki? Jú. Ekki gera grína þessu. Nei, ég ekki að gera grína þessu. Þetta gott. Já, þetta mjög gott. Ef tækifæri bankar ekki á dyrnar, smíðaðu þá dyrnar. Það bara eins og þú hefði búið þetta til sjálfur. Ég hef ekki gert mistök, en ég hef fundið 10.000 leiðir sem virka ekki. Þetta hef ég séð hjá Hemma Gunn, staðfest. Þetta var Thomas Edison. Herðu, svo það, ég ætla að taka hérna síðasta á... Breytt eftir? Já, breytt eftir. Þetta er gott. Síðasta er svona tilengað stuðningsmönnum ákveðins félagsliðs í ensku úrvalsdeildinni. Það er eftir hann Dennis Waitley. Losers live in the past. Winners learn from the past and enjoy working in the present towards the future. Það er ekkert annað. Þetta var andlega hotnið. Hvaða lið varst að tala um það? Hvaða lið heldur Tottenham. Nei. Þetta var andlega hotnið. Ég þetta, þessi tónlist, veistu það, ef þetta væri bara beddin okkar, í staðin fyrir, við erum alltaf með eitthvað svona shit, hlustaðu. Þetta er tónlist sem er alltaf undir í okkur. Það er bara eitthvað svona, þeir eru að hlusta hérna á FM 95 blöð og þetta var alltaf undir. Þeir eru að hlusta á FM 95 blöð. Þá einhvern veginn, það er bara meira vit í okkur. Miklu meira vit. Ég held að fólk hlusti meira á mann en maður að tala með svona tónlistundir. Getum við tekið svona 1-2 innkomur með þessa tónlistundir og eftir? Það fyrir eftir hvað alltaf að ræða. 7 hluti sem ég fíla best. Ok, við getum unnið með þessa tónlist. Þetta er fyrir ykkur sem vilja kaupa diskinn, þá er þetta Buddhist Meditation Music eftir Zen Garden. Stórkostlega hér á ferð. En það er Cozy mánudagur hjá okkur og við erum að spila hér svona góð Cozy lög og það hafa komið fullt af skemmtilega lögum inn á Twitterinn hjá mér, sem getur sendt á ÖTB. Eitt hérna, þetta er náttúrulega mest Cozy lagið sem hefur komið í dag, þessi meditation tónlist. Hvað af þessum kvótum hérna hjá þér fannst þér svona mest viti? Sko, mér fannst allt frábært. Mér fannst bara þú ekki alveg nóg að, sko, þú varst svona svolítið að gera grína þessu. Alls ekki, ég fílaði þetta, en hvað er svona... Sko, mér fannst... mest viti. Að hljóma, geta töff sem Bruce Lee sagði. Já. En þú veist... Þú ert ekkert að fara að lifa eftir því, er ekki svo þú setja að fara að slóst? Nei, jú, reyndar. Ég veit ekki alveg, hvað fannst þér? Ég veit það ekki heldur. Svei mig þá, við þurfum að skoða þennan lið. Já, með gagnrýnina. Já, gagnrýnina. Þá gerur ekkert ef þú ert ekki gagnrýn. Það var alltaf lag að fá gagnrýni. En hér er lag sem á vel heima á þessum Cozy mánudegi. Fallegt. Það verði ekki. Hljómsveit allra tíma, Radiohead. Hér með lagið Fake Plastic Trees á Cozy mánudegi. Radiohead og Basshunter, tveir af bestu tónlistamönnum. Basshunter hefur bara ekki gefið út neitt svo lengi þannig. Nei, það er reynda rétt. Hann fyrir að rífa sig í gangi, ég lofaði því. Gýra það sig all hressilega í gang. En það er hins vegar komið að 7 uppáhaldshlutum Bjössa. Björn Bragi á eftir að segja okkur frá sínu 7 uppáhaldshlutum. Þeir eru búinir að þessu Hjöbbi, Egill, Sveppi og Pétur. Þannig að þú ert bara einn eftir hérna hjá okkur. Já. Að segja okkur svona, okkur hlustendum þína 7 uppáhaldshluti. Já. Þú lendir í það sama og allir aðrir, þetta er vesen. Já, ég lendi því. Man á ekkert 7 uppáhaldshluti. Nei, ég veit það. Herðu, hérna, sko... Þú veist, ég var svona að hugsa eitthvað hvernig ég átti að gera þetta. Já. Og ég hugsaði bara svona hvað hérna, þú veist, hvenær mér líður best. Ég ætla að velja þá hluti í kringum mig sem ég vil hafa þegar ég er í svona algjöru comfort zone. Ok. Og ég ætla að byrja á að, sko, fyrstu hlutur er tvískiptur, sko. Já. Það er annars vegar sjónvarpið mitt og flakkarinn sem það er tengdur í það. Já. Hann er ég búinn að fylla af hérna af alls konar skemmtilegum sjónvarpsþáttum og bíómyndum. Varstu ekki að vinna á Stöð 2?
og Legið sjós? Hvað segirðu? Þú ekki að vinna á stöðu 2 til Legið sjós, þetta svona fulla flakkar á einhverju þáttum. Getur þetta að ringja eitt símtal? Býtu hvað, er það eitthvað því? Hvað segirðu? Er eitthvað því? Já, ólöglegt niðurhal. Nei. Myndirðu stela bíl, Björn Bragi? Það er nefnilega að finna að ég myndi stela bíl ef ég kemist upp með það. Það maður spurði í auglýsingunum, myndirðu stela bíl ef þú kemist upp með það eitthvað svona og ég bara já. Ég myndi stela þessu drasli ef ég vissi að ég kemist upp með það. Og ég veit ég kemist upp með þetta, þannig að það lýsir þinn innri manneskju. Já, sem er vondur maður. Ég veit að eiga margir út í flakkara, en ok, ég var bara styrjar, næsta. Ég keypti líka stórt sjónvarp og ég horfi ekki mikið, en þú ert ekki svo Egill, hann sagði okkur sérstaklega hér að einn af sínum uppáhaldshlutum væri 50 tómi sjónvarpið hans. Ég á líka 50 tómi sjónvarp, sko. Þetta skeirinn sem eiga það maður, Herrið, hlutur nummer 2, tvískipti líka. PlayStation talva inn í henni FIFA 13. Já, ertu FIFA? Já, ég er sjúkur í FIFA. Og ég er ógeðslega góður í FIFA líka. Ertu að spila þá bara einn á netinu við einhverja? Nei, ég er enda að spila aldrei einn. Nei. Spila bara við vini mína. Mér er gaman í FIFA 2 og 2. Það er úkslegan. Já, það er skemmtilegt og líka bara svona, þú veist, ég vil bjóða vinum mínum heimsókn, svona fá einn inn og niðurlæga hann svolítið og senda hann svo út með skota á milli lappana. Skemmtilegt. Gott að vera vinniðinn. Já. Og ég ger það bara í orðum. Ég veit ekki skemmtilega en að veðja við menn líka, þú veist, ef þeir tapa þá þurfum þeir að taka á sig einhverja niðurlægingu. Já, það er alltaf hressandi, tala ekki um að þú ert að taka smá FIFA svona rétt ára og fara út á lífið. Að veðja upp á mann, það er nú dottið inn í mínum vinnahóp. Já, nákvæmlega, með upp á eitt kaldan og svona. Já. Herðu, til þess að þið geta notið sjónvarpsins og flakkarans og FIFA-leiksins, þá þurfið að hafa góðan sófa. Já. Er þetta bara allt í stofunni hér? Já. Upp á hlutinni þínir? Ég er búinn að innrétta hérna fullkomna stofu. Ok. Og það er svona 3 sæta svartur leðursófi og sem sagt sætin til vinstri og hægri eru svona lazyboyar, fattar þau? Vá. Hvað voðalega kósi heima það maður? Já. Ég hef aldrei komið heim til þér þetta. Nei, ég veit það. Tölum við það. Þú ættir að koma ekkert og þá sko, þú veist, ef þið finnst þessi þáttur kósi þá kemur henni stofuna. Já, ég þarf bara að segja þessu, það er nokkuð ljóst. Þarna ligg ég sko alveg bara... Lazyboy sófi? Já, þú veist, þetta er samt, kannski hljómar þetta eitthvað trillar en þetta er sko, þú veist, þetta er bara svona 3 sæta sófi og svo getur maður sett skilur skemilinn út og svona lazyboy þessi í gang sko á hliðunum. Þú veist, en málið er samt, ég vinn mjög mikið, ég vinn alla vikuna, en svo er ég frí á sunnudögum og þá ligg ég í sófanum. Björn Bragi, nú hætt að tala eins og sért á togara, þú veist, þú ert með stand-up í 20 mínútur einhvers staðar og svo ertu með eitt sjónvarpsþátt á föstudögum, dreftu mikið, en ok, áfram. Vinn alla vikun. Okay. Sko, sjómenn vita ekki hvað vinna er fyrir þeir að veit mig. Já, þeir fara í gegnum þetta rosalega vikuprógram þitt. Herru, númer 4. Já. Það er tölvan mín. Fartölva. Hún er, hvað segir þau? Þetta eru skemmtileg hluti, þessi 7 hlutinni. Hún er alltaf við hliðin á mér í sófanum. Og til dæmis þegar ég er að horfa, þú veist, ég ligg í sófanum og er að horfa enska boltan, þá er ég með tölvuna við hliðina svo ég geti veðjað það eins og leikinn. Það er eitt sem böggar mér rosalega heima. Að netið í sjónvarpsherbergjunum er svo lélegt að ég get ekki verið með tölvuna og svo. Það er hræðilegt að heyra. Já, ég veit það er ekki gott. Þetta er yndislegt að geta verið þarna með Mac tölvuna mína og verið í henni. Herru, númer 5. Já. Það eru geita inniskór. Ok, það er þetta hljómar. Þetta er svona skemmtilegast til hlutur eins og þú nefnt. Já. Það er eitthvað svona sem afhengaður? Nei, þetta er ekki úr alvöru geitum. Þetta er bara úr hagkaup, sko, en þeir eru svona, þetta eru svona geitafígúrur, sko. Já, ok, lítið út eins og geitur. Já, og þeir eru rosalega hlýr, svona þykkar, svona bomsur einhvern veginn. Ég fer í það ef mér er kalt á þannum. Þetta er erfið að vinna þig. Þetta er erfið, ég er búinn að koma heim bara alveg 6 daga túr bara í skemmtibransanum. Já, búinn að þig. Þá fer ég þá, og þeir heita sko Golden Gate og Watergate. Það er búinn að skýra á. Já, þú veist. Ok. Og mér þykir rosa vænt þá. Já. Hlutur nummer 6. Það eru nokkri hlutir sko, sem tilheyra sömu kategóriu. Ég er búinn að fylla íbúðina mín af svínum. Svona, þú veist, alls konar svínastittum og bönsum. Þú varst að segja mér ennum daginn að þú elskar svín og varst ekki að fýblast með það. Nei, það er, þú veist... Þú bara stúdera svín líka, ekki? Jú, ég er með svínamottu, semst þegar þú kemur inn. Og svo er ég með svona svína, þú veist, sápanninn á Paðerbyggi. Og ég er með nokkra bangsa, svína. Og svo inn í stofu er ég að safna svona, sko, hérna, þú veist, svona litlum svona svínum, skilur, stittum. Stittum? Já, eða svona leikfengum, sko. Og það fjölgar alltaf í þeim hópi.
Þannig ef að fólk erlendis og sér eitthvað svona fyndið svín, kaupir það handa þér? Já, það byrjaði að gera. Ég var að detti eitthvað svona. Ég til dæmis var út í Danmörku um helgina, ég keypti 3 svín. Já, ég öfundaði á þessu. Og það fyndna sko, ég keypti ekkert, nema bara svona við vorum búin að fá okkur 2-3 yfir daginn og þá fór ég inn í leikfangabúð og keypti 3 svín. En af hverju svín? Af hverju elskar þú svín? Ég vil ekki tala. Mér var bjargað af svíni þegar ég var yngri. Okay. Er það ekki sérstök ástæða fyrir því? Sko, þetta byrjaði allt þegar bara vinir mínir fóru að kalla mig svínið fyrir einhverjum árum. Það var svona einhvern veginn þróaðist ástin á svínum. Já, ég skilji. Hlutur númer 7. Já, síðasti. Sko, ég ætlaði að setja Rafael van der Vaart treyjuna mína. En hún er eiginlega ekki uppáhaldshlutur minn. Ég hef bara gaman hann, skilur. Af því hann er farin frá Tottenham. Já. En það er árituð treyja frá van der Vaart, sko. En þannig að hún er ekki þarna, heldur mamma. Eiga stjórnmálaflokkarnir einir að fá að ráða hvernig framtíð mín verður. Ég vil vita. Verum skynsum, klárum viðræðurnar við ESB og sjáum samningin. Já, Ísland. Nú hefur Landsbankinn tekið upp nýtt öryggiskerfi í netbanka einstaklinga. Breytingin felur í sér aukið öryggi, einfaldara aðgengi og auðkennislykillinn verður óþarfur. Næsta kynslóð í netöryggi. Landsbankinn. FM 95 blö. Á FM 95. Sumir fá sér eina, aðrir fá sér 2, en flestir fá sér helling. Það myndi ég aldrei gera þeim blöndar. Það er gott að heyra. Chris Martin spurjar í hönnu að því sama hér í laginu Princess of China. Þú ert Princess of FM 95 Frábært, takk. Áttu þér eitthvað áhuga á Málbjössi? Nei. Já, nei, það er ekki. Nei, ég fór bara að hugsa, sko, það er viðtalið, ég var að sjá inn á netinu, það er viðtalið Maríu Birtu. Já. Og ég, sko, þetta er nú ekki fyrsta viðtalið sem ég sé við þá stúlku. Ertu að meina Maríu Birtu leikonu, verslunareiganda og athafnakonu? Já, ég ræði hana. Já. Mér finnst, þegar ég sé viðtalið við hana, það finnst mér eins og líf mitt sé svolítið innantómt. Já. Það er einhvern veginn virðist, það er alveg sama hvar hún er í viðtali, hvort sem er á Smartlandi eða Vísir eða Deva.is. Það var eitthvað leiðindamáli í gangi hjá henni í vikunni, en það er... Veitu, hvað var að gerast henni í vikunni? Það var einhver að setja, þykjast vera hún inn á Engabál.is og voru að fara í eitthvað mál við hann eða eitthvað svo leys. Var þetta eitthvað tengt þessu sem við vorum að fara yfir á Barnalandaðan? Já, svona svipað dæmi. Var þetta yfirmaðurinn? Það var yfirmaður Maríu Birtu. Nei, en þegar ég sé hann í viðtölum og svona, sem að dettur nú reglulinn, það fær nú að vita ýmislegt að þessari stúlku, þá finnst mér svona eins og, ég sé bara ekkert að gera neitt. Já, einmitt. Ef hún er ekki að læra skydiving í New York, þá er hún á Fashion Week í Mílan að læra að sauma kjóla, þetta er einhvern veginn, það er alltaf að gerast hjá henni. Já, ég hef tekið eftir þessu líka. Það er svolítið eins og hún líka geta ekki borðað morgunmat án þess að það fari í blöðin, sko. Það er bara María Birta fór í sund, hún er að læra að skjóta úr byssu, hún er að læra hún var að læra að skjóta úr byssu, svo sá ég henni einhverju öðru viðtal, þá var hún súludans líka. Já, hún var að læra súludans, svo var hún að læra köfun. Já. Og engaflugmannspróf líka. Og samt er hún að reka 7 verslanir og leiki 5 bíómyndum á meðan. Þannig að það er... Þetta er bara svo, hvað er ég að gera í lífinu? Já. Þetta er góða búti, ég var búin að gleyma þeim eins og, varstu búin að henda einn köfun að það? Ég held að hún hafi verið að læra köfun líka. Já, sko, við erum búin að nefna svo margar hluti að ég man ekki lengur hvað við vorum að tala um. Já, en þarf maður ekki að fara að gera eitthvað svona. Ég er alltaf að fara inn að koma mér að staði að kíkja á svona cooking lessons. Ég var að spáði að draga einn vinn minn með mér í þann daginn. Er það? Ég held að það væri gaman að fara bara, þetta var í að vera að kenna þetta í menntaskólum í Kópavogi, ekki sem menntaskóla krakkar, heldur námskeið var haldið þar á mánudagskvöldum. Mér langaði svolítið að fara. Já, bara vera að kenna bara einhvern svona good shit mat eða bara svona basic. Það er bara basic, ég kann ekkert, ég kann að nota George Foreman grillið mitt. Ég var ógeðslega til að geta hent í lasagna eða eitthvað, skilur. Ég er ágætur í eldhúsinu, sko. Já, það er máli. Þannig að þú myndir ekki koma með mér á þetta námskeið. Ekki the basics, en ég væri til að læra eitthvað svona framúrskarað, svona stefnulegt. Svona rikku matar. Ég væri til að læra bollakökur. Já, og cupcakes. En þú ert ekkert í því að kafa og henda úr flugvélum og læra súludans og... Ég hef einu sinni kafað. Það var á Mallorca þegar ég var 18 ára. Svo hef ég einu sinni farið í teygjustök, það var þegar ég var 14 ára. Ég hef ekkert gert síðan þá. Nei, ég er endar...
búinn að prófa bæði teygjustökk og fallegastökk. Já. Og ógeðslegasta en jafnframt með því skemmtilegasta sem ég hef gert, sko. Steindi sagði að hann myndi aldrei gera þetta aftur. Nei, Steindi var líka, sko, eftir fallegastökk í evrópska draumnum, þá var ég ekki íkja. Steindi var hvítur, bara í bílnum. Og áður en við komum að fallegastökkinu. But he was black when you arrived. Sko, áður en við komum að fallegastökkinu, þá vildi Hugi vera að mynda hans í bílnum og var með myndælana sem það er svona GoPro-vélar sem eru settar í svona gluggana. Það var svona að vera að mynda og svo er bara sett á rekk og svona að mynda stemminguna. Þannig að það er ekkert eitthvað, strákar, nú byrjuðu tökur og eitthvað, segja eitthvað skemmtilegt. Bara svona til að ná atmóðinu. Svo bara fattaði Hugi að það var búið að vera í gangi held í 12 eða 15 mínútur myndælarnar og hvorugur okkar búin að tala. Og þá var þá sagði Hugi, strákar, þið vitið að það eru upptöku hérna. Og þá var Steindi bara að vera svona allur hvítur í framann og sveittuleg mér að finna svona inn í lóana. Hann bara, ég bara get ekki talað, ég er bara að sjá eftir. Ég bara byrjar að sjá eftir þessu öllu saman. Ég veit ekki hvort ég geti þetta, sko. Þetta er ógeðslegt. Ég held líka að sé skarra að þú ætlar að fara í fallegastökk að gera það í Bandaríkjunum eða á Íslandi. Einhvern veginn ekki Budapest. Nei, það var sem að hrætti mig pínu, sko. Þetta var bara eins og að labba hann inn í einhvern hasring, sko. Nei, ágrís, það lágu bara fallegarnar hann á grasinu og bara fólk bara bundið við það, bara dött á hörðinni. Já, samt fórum við. Við ákváðum bara að skella okkur, þetta var gott sjá. En þetta ég get lofað þér, ef þú ferð í fallegastökk, þá myndi aldrei sjá eftir. Nei. En ég er ekki búinn að læra það eins og Maria Berta. Nei. Hún er búinn að fara á námskeið og er útskrifaður fallegastökk. Mariah McBerta. Mariah McBerta. Já, það er nóg að gera hjá þeirri stúlkum. Við ætlum að halda hér áfram með Cozy mánudag. Rikki G. mætir inn í stúdíu, hann fyrir örugglega væli við því sem Cozy mánudag. Hvað rastu, Rikki? Góð lykt að þér? Ég er bara komið á æfingu. Bara komið á æfingu. Já, þetta er rakspýri, sko. Hann svitnar rakspýra þessi strákur, það er bara þannig strákur. Hvernig er rakspýri þetta, Rikki? Þetta er Van Gils. Van Gils, ok. Gils. Aðstandin hans. En þetta er það lag sem búið að biðja mest á Twitternum hjá mér hér á Cozy mánuði og ég er mjög ánægð með það því að það segir mér að fylgjendur og hlustendur FM95 Blöð eru með svipaðan tónlistarsmekk og ég. Þetta er gott. Þetta er eitt. Það er ekkert mikið flottan en þetta. Band of Horses með The Funeral hér á Cozy mánuði. Við erum búin að spila Cozy og skemmtileg lög hér í dag, strákarnir. Nennir að setja á Meditation-lagið í síðustu innkominu okkar. Já, viltu vera með það undir þú út að segja okkur dagsjóna? Já. Ok, maður segja. Ég er búinn að tína því. Nei, fara á YouTube. Ég er búinn að tína því, maður. Það var eitthvað Buddha Meditation eitthvað. Ok, maður segja. Þú veist, annars get ég ekki satt dagskrána. Þú veist, þetta er fyrir fólk sem ætlar að horfa á sjónvarp eða hugleiða. Já, ok. Fannst þið það? Búinn að finna þetta þarna. Það verður gerðið. Tilbúinn. Það er fyrst náttúrulega sjálfsögðu. Það er Ringtorg sem býður upp á dagskránna. Sæktum bláa kortið á ringtorg.is og náði Ringtorgs-appið í símann. Það borgar sig. Þú hefur þetta allt í hendið þér. Og það er Björn Bræði sem segir okkur. Hvernig dagskráin er í kvöld? Jú, kæri hlustendur. Núna klukkan korter í 7 er það. Býtu nú við. Ég fór á langt inn í daginn. Jó, þið sem að kveikið á sjónvarpinu núna gætuð dottið inn í miðan þátt af Ellen. Þetta er 40. þáttur af 170, takk fyrir. Klukkan 18:23 er það veðrið, klukkan 18:30 er það fréttir stöðvar 2. Svona fyrir þá sem vilja fylgjast með því helsta sem er að vera í heiminum og í þjóðlífinu í dag. Beint á eftir fréttum er það íþróttir, því næst Ísland í dag og klukkan 11:07 er það veðrið. Nú, við förum yfir á léttari nótur. Það er að segja bara frá öllu sem eftir veðrið. Er í dagskrána. En þá er það þátturinn The Big Bang Theory. Ok. Og ég veit að það eru margir að núti sem að hafa gaman að þeim þætti. Rick er oft kallaði Big Bang. Ekki lengur. Ok. Sorry, hvað er svo? Hlustið nú vel. Slakið á. Þegar klukkan kortir í 8 er annar gaman þáttur. Þetta er 7. þáttur í þeirri seríu og það er Modern Family sem ég veit að margir hafa gaman af. Finnið hvernig stressið líður úr líkamannum þegar ég segi ykkur að klukkan 8:10 er það þátturinn Glee og ég veit að margir munu kætast yfir honum. Klukkan 20:55 er það síðan Fairly Legal og beint á eftir honum er þáttur sem hefur slegið í gegnum allan heim. Og ég veit að margir vilja láta stressið líða úr líkamannum þegar þeir horfa á The Newsroom klukkan 20:10. Það er þetta frábæra þættir. Það er eiginlega upp á stæðnum mér núna. Er það? Við erum ekki. Sorry, áfram. Eftir The Newsroom er það þáttur sem heitir Man vs. Wild eða Maður gegn náttúru. Wow. Villtri náttúru. Það er klukkan 20:11.
Klukkan 25:11 er það annar þáttur á Modern Family. Því næst er það Anger Management, síðan Chuck, klukkan 1 Burn Notice, klukkan korter í 2 Medium, klukkan 2:30 Fairly Líkar. Þetta var dagskráin hér og það er The Feast of the Goats sem býður upp á hana. Og klukkan 5:30 er hægt að horfa á fréttir á Íslandi í dag. Nú svo minnum við á að á Stöð 2 Gull er hægt að sjá þætti eins og Við Bjössi þökkum kærlega fyrir okkur hér í dag. Atvinnumennir okkar. Rikki G. mættur hér í stúdíóið og ætlar að vera með ykkur til 9 í kvöld. Nú á Bíórósinu klukkan 20 er Ég og Sveppi Krull verðum mættir hérna á morgun á sama tíma klukkan 4 verður til 6 og þar ætlum við meðal annars að fara í lög með Ásgeiri Trausta og reyna, nei, þú ert hérna. Já. Klukkan Það er ekki missa því. Við ætlum með að reyna, Ásgeir Trausti. Er það að koma morgun? Nei, hann er að fá eitthvað Johnny eitthvað, ég man ekki hvað hann heitir, Johnny and the Donut, til þess að setja lögin sinni yfir á ensku. Býtu, ok, sorry, ég datt út. Hvað sér þið? Ásgeir Trausti, það var frétt í fréttablaðinu í dag. Hann er að biðja eitthvað snillingum að Johnny and the Donuts. Já, til að setja lögin sinni yfir á ensku. Já. Við Svepp ætlum að sanna það á morgun og það þarf ekkert að fá eitthvað snillingi það því að við getum gert það. Já. Við ætlum að leyfa ykkur að heyra Týrð í dauðaþögn og leyndamál á ensku. Það verður gott. Með okkar texta, þannig að ekki missa því. Björn Bragi, takk kærlega fyrir daginn. Sömuleiðis. Virkilega gaman að vera með Rikki, þú ert þarna? Ég er hérna. Er þetta ekki með einhverja veislu fyrir hlustundur hérna? Það er bara tímamót þáttur í kvöld. Er það topp tónlistarsveisla? Það er bara tímamót. Það held ég. Við þakkum ekki kærlega fyrir hlustununa þennan kósí mánudaginn og mér finnst að við erum með kósí mánudag einu sinni í mánuði. Endum þetta kósí lagi og það er Týrð í dauðaþögn. Er senn á enda. Call of Duty Black Ops 2 lendir í geimstöðinni í kvöld. Nældu þér í eintak af vinsalasta skotleik allra tíma. Geimstöðin Kringlunni. Mission completed. Enn eflist fríðandakerfi Stöð 2 Vild. Nú hafa Ólís og OP bæst í hóp þeirra fyrirtækja sem bjóða veglegan afslátt til áskrifenda í Stöð 2 Vild. Fastur afsláttur af eldsneyti og fjölbreytt úrval af öðrum vörum á frábærum kjörum. Sæktum afsláttarlykil Ólís og OP á stöð2.is til að nýta afsláttinn. Skráðu þig á stöð2.is. Stöð 2 Vild er snilld.